A yi kana ŋɔ ni, ti paɣaba 90 bee 100 puuni two ka a yɛn nya ka o mali suhupiɛlli ni o tooi ŋme o yidana. A nya because o maŋmaŋ mi ni dahin shɛli o ni ku yaagi o nuu ŋme o yidana la, o daa mali larigiya. Hali doo maa yi bi zaɣisi o yiŋnim yɛn zaɣisi a tum. Gbaai yihiya naɣila maybe duu puuni ka di niŋ. Ka so bi wum li ka so bi nya. Yes, ka ku gbubi bini. Maa mi ti ŋɔna shɛba gba tooi zooi ka bi maɣiri bi yidaani la o. Di pɔrimi. Ɛhɛ ba ka yi lee ku gbubi bini ashi di niŋ ka a na bɔri paɣa. Di saha ti ni ŋɔna maa di dii kani m-bala. Because bandini maa bela ka o ni tooi ku bu doo maa hali ka o yina vaagu ka o ka dolo m-bu o niriba ni m-bu o kpɛhina duu. Ka bi labina ti solve li ka yɛn luhiri bi lani. But n ŋɔna di ku tooi niŋ a nya ti paɣaba maa bi zooi ni bi tooi ŋmɛ ti bi yɛri tila yɛltɔɣa tula. Okay. You understand? Ti ŋɔna paɣaba bi zooya ti yɛltɔɣa tula yɛri o yɛla yɛltɔɣa tulli domi o ni ku tooi ŋmɛ a la zuɣu possible ka di pa zani ŋmɛrila zaani. Understand laabu? Ka bi kpaŋ ka bi gba yi di ku yihi ti kpiri di naan so yɛltɔɣa yɛltɔɣa tu shɛli bɛni ka di ʒini a suhu ni ka so yi di wɔbisa ti paɣa gba ka di ŋmana mhm. eh? mm. lala tudu dabba maa o paɣa maa yɛn ŋmɛ o ka so kpee ni o ŋmɛ o mm. simple because o zaŋ a chaŋ kootu ni naawuni zuɣu a zuɣu ni bia mm. ba n ŋɔna ti paɣaba maa di biɛni ho ba di bi zooni ti paɣaba maa zaŋ ti chaŋ kootu mm-hmm. So because of that maa o yi ŋmɛ a yɛn buo buri shɛli maa gba Naawuni zuɣu bini duɣi o hali ni zuŋɔ o ba na ʒin buo li ka tom chaŋ ka tom chaŋ o yiŋa n ti ka ya maŋli yes because o yiŋ nim bi train o ni o ŋmɛ o yidana of course.